Apo hukum kito terlintah tente fikire buruk tente Rasulullah, hati sayo tok tene? Jange terlintah bendo-bendo buruk lah, terlintah apo dio. Tu sete belako kato, sete ni mu nok suruh aku beci kepado Nabi aku. Mu Nabi beci. Penjahat wek gitu. Oh, gitu ha. Mako gapo dio? Ha, banyok baco cerito mengenai kelebihe Nabi, insya-Allah neh.